Bonswar, mersi zot pe retrouv nou dan Décryptage de la semaine. Set semenn, Décryptage spesial, nou fer le deplasman par rapor a laktialite. Zot finn trouv li resaman dan laktialite, pe koz le rapor de la Commission nationale des droits de l'homme, ki finn rann piblik le 3 oktob 2025, konsernan bann insidan ki finn arive le 17 zilye 2025 dan prizon de haute sécurité de Melrose, Eastern High Security Prison. Pou nou koz tousala, se swar osi nou koz enn tipe lor le milie karseral, kouma sa pase, nou vinn o domisil de Misie Dave Djoukou, ki e le komiser de prizon. Misie Dave Djoukou, bonzour. Bonzour. Mersi ou'nn akeyir nou kot ou pou nou kapav fer sa lemision Décryptage la, pou reponn enn tipe lor tou bann kestion ki pe poze dan laktialite. Misie Dave Djoukou, avan nou koz sa fame rapor ki tou dimoun pe koze, mo anvi poz ou lakestion, ou ena enn long karyer dan lafors polisier, ou'nn fer boukou travay, ou ti osi sef de la NSS. Wi. Mintnan ou komiser de prizon, eski sa pos la, li pli danzere, ena pli boukou anze? Kouma sa ete pou ou, sa nouvo pos la? Mo bizin dir ou, le pos ki ti pli demanding, se le pos du direkter zeneral National Security Service. Wi. Me zer prizon, pou mwa, it's a peanut. E mo bizin dir ki mo dekrir ou prizon. Departman prizon, se 12 institision, anviron 1300 om e dam kom gard soum, e nou handle enn average de 2900 mwins prizonie at all times, wi, 200 dam, 300 etranze ki sorti dan 54 pei, 52% nou prizonie on remand, ena ki rimann depi 8 an, 9 an, wi, e ki sa kree, se lakoz sa ki letan zot pe atann, parski enn akize, li presumed inosan ziska prev di kontrer. E si enn sispe, li an detansion prevantiv pandan dezane e dezane, li ena enn fristrasion. De lot kote, nou popilasion ki dan prizon, se ki nou ena anviron 38% de bann zenn ki mwins de ant 18 e 35 an, e ki sa montre enn tigit ki la razenisman de delinkan ki ena aktielman. E nou ena bann routinn, nou ena bann disiplinn dan prizon. Mo bizin dir ou ki mo bann personel, toultan mo ankouraz zot, e lames ki mo fer ek zot gramatin tanto, se ki the detainees are sent to the prison on punishment, but not for punishment. E ki zot ena enn problem, nou bizin zere. Nou zestion, se pa zis gard zot otour kat miray. Nou priorite, se reabilit zot e ki konsey zot, train zot. Me training ou prizonie, nou pa kapav donn tou prizonie training at a time. Nou bann training session, li bizin enn prizonie ki dan custody pou omwin 1 an. Lerla mo kapav fer enn program reabilitasion. Bon, etan done ki nou vinn lor la, dan bidze, dernie bidze, le Premie Minis, ki egalman minis de Finans, li ti anons le konversion de Petit Verger Prison into a rehabilitation center. Mo'nn koumans li, mo'nn fini aranz batiman la, mo'nn fini fer tou ladan. Malerezman, bann deteni ki mo'nn amenn isi pou fer tretman, pou tir zot dan ladrog, ena refize, li pa oule fer. Ena inn vini apre 2 zour, li ale. Pourtan, sa accommodation la, mo gagn lokazion kan mo pou fer sa official launching, mo pou invit lapres pou vizite, zot a gete. Li pli lix ki bann ward dan lopital. ki plito zot dan enn lotel trwa zetwal, bann recreation center ki mo'nn fer, e bann program de reabilitasion, bann training ki mo fer, pa pli tar ki sa semenn dernier, nou ena Ciel Group ki'nn introdwir, ki'nn fini train nou bann personel kouma pou fabrik marb. E ki apartir sa semenn la, nou pe fabrik bann marb dan prizon. E petet yer ou'nn trouve nou'nn fer harvest pomdeter, legim, e pomdeter, mo pe atann ki mo pou rekolte 20 tonn oubien plis. Nou prizon, nou self-contained an term de dipin so, e nou ena nou prop bekri, nou ena nou prop poulaye, nou nouri nou prop poul, nou pa aste poule deor, nou self-sufficient an ef, pwason, mo pe fer fish farming, e ki nou pe self-sufficient 15 a 20%. Dan term de legim, mo ena mo bann greenhouse, e ki ankor greenhouse mo pe ouver. Sa greenhouse la, legim, aktielman, 30% mo legim, se mo self-contained, mo pa bizin aste. E mo'nn met enn target ki zin lane prosenn, li pou vinn 50%, e pourkwa pa fer li vinn 100%, mo pa bizin aste. Savedir prizonie andan pou gagn legim fre. Bon, ena sertenn kontrint, sertenn kontrint pou bann prizonie, setadir zot ti a kontan lib anver fami. Wi. Zot ti kontan lib. Ou pou etone, mo pou dir ou enn zafer. Ena enn prizonie, li dan Melrose. Li ena so girlfriend ki dan prizon dam. La, zot pe aprann ki zot pe fer enn request ki zot gagn contact meeting. Ou trouv sa posib, ou? Dan prizon, sa osi welfare nou bizin done. E pourtan, prizonie la, li, so next of kin, li pa'nn donn sa girlfriend la so nom. Li'nn donn so madam so nom. E so madam vinn vizit li regilierman, aster li anvi gagn contact meeting ek sa girlfriend la. Vwala sitiasion ki nou pou travay. An grosso modo, apre nou progrese. Ou finn introdwir, ou finn dir prizon, se pa a place for punishment. Nou kone andeor ena la persepsion di piblik, se ke prizon, se, bon, personn pa anvi al dan prizon, me ena laper de prizon kot dimoun dir enn plas ki gagn bate, ou tann pe dir dipin so, ena dir gagn dipin rasi, gagn bate, tretman pa korek. E mo panse sa laper la, li vini depi, par rapor a tou seki finn tande lor prizon depi lanwit de tan. Ki ou reponn a sa, sa bann persepsion ki ena lor prizon? Dipin, zot pa kapav dir nou gagn dipin rasi. Parski nou dipin, dipin fre ki nou kwi, e pa fini. La, nou ena National Disaster Committee ki pe sieze. Ou pou sirpri, mo pe dir ou ki tou bann refizie ki ena dan sant de refizie, zot gagn dipin ki sorti prizon. Nou prepare pin foure. Pa pli tar ki ena 2 mwa de sela, ti ena enn manifestasion ki bann Montagne Blanche ti fer pou kont ladrog. E zot ti invit mwa isi. Lerla mo'nn demann zot, be ki zot pe donn bann partisipan? Zot dir, nou pe donn zot enn 0.5 delo. Mo dir, be sa ler ki zot pe fer la, zot pa ti kontan donn zot enn pin foure? E mo'nn fer 1500 pin foure, mo'nn sponsor sa organizasion la, ki li pa'nn demande, mwa mo'nn ed li, mo'nn sponsor li. Wi. Me pin rasi pa reste sa. E manze, gagn pli bon manze. Nou manze, se li, lalis meni, li prepare par enn dietitian di Minister Lasante. Nou peze, nou gete, ena ledger, mo pe dir ou, ki ou pa, sa, ena manze, e apre ena tretman medikal. Ou kapav atann ou tour pou enn spesialis get ou dan lopital. Zordi ou ale, dir ou vinn randevou, sipa dan 2 mwa, dan 3 mwa. Sa bann la gagn deswit sa, hein. Nou fer bann fast track parski enn deteni, nou moralman responsab pou zot sekirite e egalman pou zot lasante. Kan kikenn ena enn ti konplint lasante, toulezour, touleswar, mo ena deteni ki dir ki li pa santi li bien. Anfet, se enn trik ki li fer pou li pran inpe ler deor. Me pou mo amenn enn prizonie lopital, nou lopital se mazorite al JN Hospital Rose Belle, seki Grande Rivière al Dokter Jeetoo Hospital. Pou mwa amenn enn prizonie fer tretman, mo bizin deranz minimum de veikil e enn wit personel. Vwala. Kan mo ekout ou koze, zisteman, fason ki ou pe explike kouma prizon ete, se enn imaz ki ou pe donn nou de prizon. Rapor ki sorti par Human Rights Commission lor bann insidan ki finn arive 17 Zilye, li donn enn lot vizaz de sa prizon ki ou pe explike la, kot li dir dan rapor la, ki zot finn trouve finn ena excessive and unjustified use of force pandan sa bann insidan la, e ki ou reaksion ofisiel fas a sa rapor la ki finn sorti, kot ena zot prizonie ki'nn blese lor de sa bann insidan la? Non, mo'nn dir ki rapor la, mo'nn welcome the report. E mo'nn gete, me selman, rapor la, li koumans so background apartir di 17. Tandi ki mo ti explike, kan mo'nn al devan Human Rights Commission, mo ti explike ki nou bizin get sa background, kouma sitiasion la inn build up. Wi. Li pa inn build up zis le 17. Anfet, nou ti ena video footage ki montre ki finn ena enn pelting of prohibited articles a linteryer di prizon. Me nou pa kapav res trankil. Sa se le 8 ki'nn ariv sa la. E wi, le 8 inn ariv sa. E a se moman la, nou'nn desid pou fer lafouy. Me etan done the size of Melrose Prison, area ki li kouver, wi, li ena 13 blok, e apart so biro administratif, ek so bann zardin, so bann lie de kilt, so moske, so kovil, so mandir, ek tou so bann zafer, me ou pa kapav fer search dan enn sel zour. Wi. Lerla nou organiz, ek efektif ki laba, hein, nou organiz trwa ou kat search, mo pena dat an tet la. Wi. Nou organiz search ki nou gagn, nou retrieve bann prohibited articles. E ofiramezir nou pe ser. Me selman, kan inn desid pou fouy Ebony, mo bann personel inn face enn opposition. Ebony, se enn inite, enn selil ki Enn ward sa, enn zone. Ward ki apel Ebony, ale. Ki apel Ebony. Wi. Nou donn zot plizier nom, ena Ebony, ena Hibiscus, li ale koumsa. Bon. Kan mo bann personel inn al laba pou fouye, lerla finn ena enn dezobeisans. E dan rapor la, inn mete par la ki bann personel, bann ofisie prizon, inn bizin bat an retret. Be si zot inn bat an retret, be zot bizin organize vini. Wi. E kan zot organize, zot vini. Zot bizin organize avek fors. E non pa minimum, at least pou netraliz sa bann, bann ki pe revolte la, koumsa. Ti pe revolte la. Bon, dan rapor la, li'nn get kamera, e bann la, mo kapav dir ki mo pa'nn kasiet nanye ek zot. Mo'nn donn zot akse a tou kamera, tou dokiman, tou seki bizin. Wi. E dayer, o paragraf 2.6, komision dir ki mo'nn koopere avek zot e mo'nn donn zot akse a everything, mo pa'nn kasiet nanye. Wi. Bon. Mintnan, letan zot inn gagn akse ek sa, zot inn dir ki zot inn trouv enn vintenn dimoun. Be vintenn, dan Ebony la, ti ena 120 a 126 personel. Wi. 30 ladan inn obeir, inn fini sorti pou zot al fer zot travay. Savedir res anviron 90. Wi. Be 90. Si ou get kamera, ou get the close angle view, ou pou trouv 20. Me si ou get large angle, ou get bann kamera ki dan lezalantour. Wi. E lerla ou azout partou, lerla ou pou trouv 90 dimoun. Be, ou pa kapav dir ki nou'nn al de fors, ki nou'nn fer dominer. Me selman, se enn taktik sa. Mwa isi, mo'nn fer SMF, mo'nn fer SSU. Kan ou fouy enn dimoun, ou bizin swa fer li azenou, met lame lor la. E li internasional sa, hein? Wi. Pa zis dan Moris sa. Kan ou fouy enn dimoun, ou bizin fer li koumsa e ou bizin strip search. Pou nou strip search, nou met zot ater, lame lor latet, apre lerla, seki rod leve, ou bizin pez li. Pa apel bate, pa apel ninport sa, ou pez li. Apre ki ou fer, ou fouy sa bann selil la, kan ou'nn sanitize selil la, ki ou trouve selil la, li korek, li vid, lerla ou search zot enn par enn, e apre sa, ou avoy zot a linteryer, sakenn dan so selil. Se enn taktik sa, to be on the safe side. E sa, se pa premie fwa ki mo pe get enn sitiasion parey koumsa. Mo ti dan SMF an 1979, kan ti ena mitinri, sete le 1er septam 79, e ki nou ti fouy prizonie parey. E laba, seki ti arive, e ki mo swete sa pa arive ankor enn kou. Ou imazine si sa bann la inn sorti, bann gard prizon inn sorti an retret, zot inn organize, zot inn vini. Me olie sa, si zot ti ouver get, zot sove, zot ale. Kouma ti arive an 79. E sa 950 prizonie la sorti deor, ki ti pou arive dan pei, ou ti pou koz law and order? Hein? Vwala, nou bizin dir gran mersi, e mwa, lakoz sa, mo felisit mo bann personel ki zot inn azir ek fermte e ki zot inn defuse enn mitinri ki ti pe build up. Vwala. Kouma ou explike ki dan rapor la pe dir ki bann plizier deteni pe dir ki zot finn sibir bann blesir, nou retrouv pe koz ekimoz, abrazion, douler korporel zeneralize, ena pe dir ki zot finn gagn bann blesir leze, ena fraktir, tromatism. Wi. Sa, ti ena bann soz, bann alegasion de fraktir e tousala. Wi. Ou kone, dan Mille Roses, mo ena enn lopital. Mo ena enn lekip medikal, ikonpri enn dokter ek so bann infirmie, bann senior health officers ki travay laba. Nou ena bann X-ray equipment. Letan sa insidan la inn arive, mo'nn fer enn group de kat dokter al laba. Mo'nn ranforsi zot pou examinn tou. Fer X-ray seki pe complain ki li ena fraktir. Inn fer X-ray sir plas, pa inn gagne. Zot inn mem complain ki zot pa inn gagn tretman. Wi. Bann ki'nn fer konplint ki pa inn gagn tretman, nou'nn fer amenn zot lopital, JN Hospital, ki pa lor mo kontrol, pa dokter prizon ki get zot, dokter laba get zot, fer zot X-ray, examine, ena inn dir landime revini, nou'nn reamenn zot landime pou gete, pa inn trouv okenn fraktir. E petet ou okouran ki ti ena deteni ti swer afidavit ki zot pa inn gagn tretman, zot ena fraktir, zot ena tou. Me a se moman la, kan case inn call dan lasanm, nou'nn prodwir papie, nou'nn prodwir dosie medikal, e bann avoka inn retir zot case, zot satisfe zot, ki zot klian inn gagn sa. E mwa, tou dernierman, apre rapor, mo ti trouv enn avoka fer enn komanter ki rapor inn boukle dan 2 semenn, be 2 semenn, so klian inn bien. Ou trouv kikenn ki ena fraktir bien dan 2 semenn, ou? Ki pa ti mem met plak. E aster mo dir ou enn zafer. Mo isi, mo ti kapav fer bann travay malprop ki mo pa inn anvi fer. Tou sa bann zafer ki'nn pase dan prizon la, mo isi, mo ena video. Mo kapav pran sa video la, mo leak li lor Facebook. Me ki pou arive si mo leak li lor Facebook? Ou kone enn prizonie, kan li pe al zwenn fami deor, ki li fer? Li dir, "E, pret mwa to bandaz enn kou." Li anvlop dan so likou, li may dan so lame, li bwat-bwate, li vini, "Ah, ma, mo'nn gagn boukou bate, ah, isi, laba." Apre, kan li retourn dan prizon, li tir sa bandaz la, li zete, li fer bann forward roll, li fer bann kousti, li montre, "Hey, mo'nn resi fer sa." Sa kalite la nou'nn viv, nou. Me mo ena tou sa kalite video la. Mo kapav met li an piblik. Mo kapav met li lor Facebook. Fer koumadir mo'nn leak it out. Mo ti trouv egalman, mo anvi koz lor la, mo ti trouv enn kelkin ki, koumadir, li'nn gagn blesir dan kwin likou, inn koud tousala. Enn foto pe sirkile zisteman par rapor a sa. So foto ti pe sirkile. Wi. Me bann auto-mutilation, self-mutilation, dan lekol, nou pa pe trouve zanfan lekol pe fer sa? Wi. Ou pa oule krwar ki dan prizon, prizonie osi fer sa? Ena prizonie fer sa zis pou li gagn sans, li sorti deor, li al pran enn fresh air. Se sa. E li pa kapav dir kisannla ki'nn bat li, kouma li'nn gagn sa blesir la, kouma li sa, me selman li montre ki nou'nn donn li tretman, inn amenn li lopital, inn fer li koud, inn fer tou sa bann zafer. Kwake nou ti kapav koud li laba, hein. Mo dokter kapav ekipe pou fer li. Vwala. Le rapor, li pe koz osi lexistans de bann rezo de kontrebann dan prizon, notaman bann telefonn, drog, sigaret, avek pe dir konplisite de sertin ofisie. Ki ou dir lor la? Mo pena dout lor la, parski sa li enn zafer komin. Li pa zis dan prizon Moris. Wi. Li mem aletranze, internasional, ena sa, bann lartik de kontreband. Me nou fer tou pou, kouma dir, anpese, me malgre sa, kouma mo dir ou, ena pelting. Ena pelting in broad daylight, ena pelting at night, ena pelting avek konplisite bann gard soum. Me sa, nou pe pran aksion kont zot. Mo kapav dir ou, pa pli tar ki yer, nou'nn gagn bann seliler ek so doz eroin e tou alinteryer. E ou pou sirpri, prizonie la, ki li fer? Li fer enn trou dan miray. Enn batiman nef, sa. Kouma dir, li'nn fer enn sef ki ankastre dan miray. E li gard sa ladan. E sa, mo kapav dir ou de mo kote, ki bann obze la pa pou li sa. Parski li pa kapav servi sink, sis portab li. Li, li enn garson trankil, me li enn storekeeper li. Alor bann la kone ki li, li pa pou raise okenn suspicion, alor zot donn li pou garde, zot pou pran ek li. E sa bann espes sef ki zot fabrike dan miray la, finalman, zot elizib savonet, zot elizib sa, zot trap savonet, zot masonn li, e ki fodre ou vinn pre ek sa, lerla ki ou pou kapav trouve ki ena enn ouvertir, ou kapav tir enn bout blok, apre tir tou sa bann zafer la. Se bann teknisien sa, hein, mo bizin dir ou. Se bann arsitek, bann teknisien, seki zot kapav fer. E mo trouve ou finn dir ki pou ena bann, ou finn dir enn fraz, si kikenn finn fote, li pou bear consequences. Ki bann mezir disipliner, korektif ki ou finn fini anklanse ou pe pans pou pran kont bann, petet bann ofisie ki pe dir inplike? Ziska ler, non, inplike, bann ofisie ki inplike dan kontreband, sa mo pe pran mezir, mo pe vini mem. Si ou al get mo rekord, apartir avril pou vinn ziska zordi, ena plizier inn sispann, ena inn al early retirement, e ena inn, kouma dir, inn sispann. Ena bann sispansion, nou pe fer bann kes kont zot. Me mo ferm lor la, mwa. Me pou lemoman, mo kapav touzour dir ou ki mo bann ofisie ki'nn travay sa zour fatidik di 17 Zilye la, I need to commend them. E non pa, sa li pou demoraliz bann ofisie pou travay. E mwa, mo salie kouraz bann gard prizon dan sirkonstans ki zot travay. Zot travay dan bann sirkonstans difisil, pa zis gard prizon. Mo pe dir ou, bann dokter, bann infirmie, bann infirmie ki travay kot mwa, ou imazine enn infirmie, li al servi medikaman enn deteni, seki dokter inn preskrir, deteni la bat li. Letan deteni la inn bat li, li kit so travay, li desert so place of work, li retourn lakaz. Mo fer enn apel avek li, mo dir li, "Repran ou travay." Mo get li, li dir, "Non, misie, mo prefer res mo lakaz ki mo gagn bate ek deteni." E ki li fer, li avoy so let demision. Pa pli tar, o debi de lasemenn, enn dokter pe konsilte enn deteni, pe donn li tretman. Inn fini konsilte li tou, letan li pe ekrir dan dosie, deteni la trangle li, tourn so likou, li ti kapav kas so likou. E dokter la, li osi, li ti bien demoralize, mo'nn bizin reos so moral, me selman mo'nn konsey li al fer enn deklarasion lapolis, ki at the end of the day, pa pou ena nanye. Parski ou fer enn krim, ou fer de krim, ou santans parey, dimoun la, li pe serve enn sentence, ou fer lanket, ou fer tou, me selman formalite li bizin fer. Me lapersonn, he was injured in his place of work. Ou imazine enn dimoun sorti so lakaz, li vinn travay, li gagn bate. Hein? Ou pou dir ki gard prizon, li, li'nn fer britalite. Me sa dokter ek sa infirmie la, ki britalite li'nn fer anver bann pasian ki li pe gete? Wi. Enn fraz ki mo'nn trouve, ki dir ki prizonie ena plis welfare ki gardien, ou panse li vre sa, ki prizonie ena plis de welfare ki bann gardien ki travay? Sa li vre. Sa li vre. Kouma pou reekilibre sa, zisteman, la, pou ki bann gardien osi kapav... Non, me prizonie, ou kone, li ena human rights. Mwa, mo poz ou lakestion. Mo poz ou lakestion e mo oule lapopilasion reflesi lor la. Gramatin tanto nou pe kriye, problem law and order dan Grand Baie, problem law and order isi, dan Baie du Tombeau, akote de nou, problem law and order dan tram. Li inpe partou, mo kapav enimere, mo ale mem. Hein, nou pe koz problem law and, si andeor prizon zot pe fer tousala, be imazine alinteryer di prizon ki zot pe fer. E kouma mo'nn dir de le debi, nou pa la to punish them. They have been sent to us on punishment. E they are frustrated. Sa problem la, li pa zis prizon e pa nou ki responsab de sa. Ou imazine enn dimoun pe atann kan so case will be heard 9 an, 10 an, e petet 11 an. Me lerla li fristre. E li pa pe gagn bail, li pa pe gagn nanye. E mo kapav dir ou enn zafer, se ki bann avoka gagn gro larzan ek bann hardcore criminal, ek bann drug baron. Sa enn ki zot vinn lager human rights, zot koz, se pa enn pake zafer zot koze. Wi. Hein? Me selman, bannla ena mwayin pou peye. E peyman fer atraver portab aster. E sa, personn, okenn, mem labank ena enn obligation to notify the authorities lor bann suspicious transaction. Me selman zot pa fer nanye. Zot pa fer nanye. Vwala. Se sa ki bizin kontrole. Nou trouv le Premie Minis ki finn evok laposibilite pou ekip bann ofisie de bodycam, ou favorab a sa nouvo zouti de transparans e de proteksion la, ou? Bann? Bann bodycam, savedir bann ki zot ena bodycam. Wi, bodycam, wi. Mo bizin dir, petet lapopilasion Moris pa ti kone ki ete sa. Wi. Ena 5 an ou 10 an de sela, mo ti al lor enn radio prive, mo ti koz bodycam e dashboard cam. E sa, li pou protez nou. Li pou protez, e mwa, mo pou sa. Si kikenn, e li pa kout ser sa, hein? Li pa kout ser sa. Mwa, mo pou sa. Donn nou bodycam. Vwala. Mo finn trouve osi ki ou finn koz, zisteman, ou finn pwint di dwa ki ena enn sertenn konivans ant sertin deteni e bann trafikan de drog. Ou finn evok osi enn porozite sistem. Ki bann reform kapav fer zisteman pou andig sa trafik la e restor lotorite osin bann etablisman penitansyer? Ou kone dan prizon, ena kominikasion. Fode mo'nn rant prizon pou mwa la kone ki Mauritius Telecom inn met bann kabinn telefonik pou bannla koze. Ena kontak vizit, vizit ek avoka, tousala, sa nou organize. E mo ena enn obligasion egalman, separ deteni, sirtou kan ena deteni dan mem case. Get la, nou gagn case Baie du Tombeau, ena senk deteni. Ou kone kan sa senk la vini, mo bizin rod senk plas diferan pou gard zot. Pou ki zot pena konivans ant zot. Zot pa konspire laba pou detrir case lapolis, me sa, se pa enn case, sa. Nou ena le ka de ladrog ki ti ena wit, nef pasaze etranze ti vini, zot ti amenn ladrog. Mo bizin gard zot dan wit, nef plas diferan. Mo bizin segregate them. Li vinn enn travay difisil. Alor, lerla mem ki ou gagn bann sertenn baron ladrog dikte, gete ki pou fer, hein, ena dimoun roul biznes la, malgre ena enn rezo sa, zot travay ek sa, zot travay alinteryer. Me ki nou pe rod netralize. Bon, portab ki nou sezi yer, se bann portab dernie kri. Bann ki ena eSIM, pena SIM card nanye, pou ou kapav retrase. Be, si bannla ena dernie kri, mwa, jammer ki ti instale 10 an de sela, pou jam telefonn, li ankor 3G, aster ena 4G, 5G, bizin upgrade. E malerezman, mo bann predeseser pa inn sign maintenance agreement. Alor, kan pa inn sign maintenance agreement, pa finn ena, sa lekipman la inn vinn obsolet. E la, aster mo pe fer kotasion pou mo reaste lot, pou mo upgrade li. E konesan enn tipe bann tools in communication, mo kapav zordi aste enn 5G avek fasilite ki si bannla upgrade, mo upgrade. Mo kapav fer li vinn 6G, 7G. Ou nek aste soz kart, ou mete, ou ale. Sa kalite la ki mo pe gete. Li pou kout ser, Mem so maintenance agreement pou ser, me selman mo bizin met li. E mo pe dir ou ki zour mo'nn fini gagn enn jammer dign de se non ki mo met dan Eastern, sa biznes la pou arete. Me selman li pa pou kapav vinn overnight. Li enn tipe time consuming, e ki mo pou fer li? Mo pou met li. Bann anti-drone ena, drone nepli pe deliver. Wi, me nou ena bann anti-drone, si ou drone vini, mo capture li enn sel kou. Mo ena bann lekipman, me ena bann lekipman pli sofistike. Wi. Mo kone ena enn komanter, pou ena enn kritik ki, pou ena dimoun ki pou poz lakestion, ou dir ki Festival Wilderson pa'nn demann komiser sa kestion la. Lapersepsion ki, dan prizon, si enn prizonie, li'nn fer enn erer, ena tortir, gardien pou bat li. Wi. Ki ou reponn a sa? Eski se enn vre zafer ouswa se dimoun ki les zot inflians par seki trouve dan fim? Non, non. Dan prizon, pena tortir. Nou ena plan reabilitasion. Seki anvi aprann, li aprann kwi dipin, metal worker, nou ena zardinie, nou ena poultry farming, nou ena menizri. La, mo pe dir ou, nou pe fer marb, e ainsi de suite. Nou ena bann kour profesionel. Pa pli tar ki ena 4, 5 semenn de sela, mo ti gagn enn delegasion ki ti vini depi liniversite an Angleter, Marlborough University, ki li kapav fer bann tailor-made course an lign oubien mem an prezansiel pou bann deteni ki anvi aprann. Mo fek donn ou lexanp, ki enn deteni, mo amenn li dan Petit Verger pou tir li depi dan ladrog, pou reabilit li, li prefer al res laba li. Li anvi res dan Eastern li. Me ki nou pou fer? E ena human rights, pa kapav fors li, pran li, amenn li la, fer li swiv enn tretman. Wi. Nou finn mansionn nou bann predeseser, nou finn trouve osi, finn ena plizier dimoun ki finn komiser prizon, me nou remarke ki bann ki ena sa lexperyans de lapolis, bann ansien polisie, wi, li fonksionn inpe plis. Selon ou, kifer, an kwa pou ou, personelman, wi, sa lexperyans ki ou ena bien avan dan lapolis antan ke sef de la NSS, wi, li ed ou pou kapav fer sa pos la mie? Ou kone, dan lapolis, mo'nn travay inpe partou, wi, sof dan National Coast Guard ek Police Band. Mo pa'nn konn zwe lamizik, mo pa'nn travay Coast Guard, me mo'nn travay inpe partou. Mo konn lerouaz kouma arive. Me mo kapav dir ou, travay lapolis, li fasil pou trap enn akize. Me retenir enn akize pandan dezane e dezane behind the four walls, li pa, it's not a joke. Wi. Ena bann, ou ena enn fran-parle, dayer, pandan tou lakonversasion, nou trouve ki ou pa'nn ezite pou dir enn bann zafer fran. Sa fran-parle la, pa tou dimoun ki apresie li, mo krwar ou okouran, ou trouve osi bann kritik ki ena. Ena dimoun ki dir ki Misie Dave Jhocou, so proksimite avek le Premie Minis, li kapav inpakte so bann decision making. Ki ou reponn a sa bann dimoun ki pe dir sa la? Mo bizin dir ou enn zafer. Mo proksimite avek le Premie Minis, zame mo ti enn koler lafis, mwa. Mo'nn travay e an 95, kan li'nn vinn o pouvwar, without any expectation, mwa, Dayal ti komiser de polis, mo'nn gagn posting, mo'nn al Prime Minister's Office. Wi. Apre, mo'nn travay pandan 5 an. E apre, mo'nn retourn dan stasion, mo ti vinn stasion Terre Rouge an 2000. E mo'nn travay Rayot, mo'nn travay SMF, mo'nn travay inpe partou. Mo'nn travay dan biro komiser de polis, mo'nn travay dan biro Prime Minister's Office. E avan mo rant lapolis, mo'nn travay kat bann ane dan fonksion piblik, kom clerical officer. Avan mo rant lapolis, mo ena mo lexperyans, mo'nn travay partou. Be, zestion prizon, li pa difisil pou mwa, li pa inposib osi, me bizin ena dimoun de bonn volonte, e mwa, aktielman, mo pe, ou kone, mo bizin, pa pe dir ou ki mo bizin reinvant larou. Me selman mo bizin sanz mantalite mo bann staff e ki mo pe fer tou to win everybody for my cause. Mo pena lennmi. Mo pa'nn al laba pou konbat personn. E mo, de le premie zour, mo'nn explik zot, mo bann immediate deputies, ki mo'nn gagn enn of, mo'nn vini. Si mo pa ti vini, gouvernman ti pou kapav apwint enn lot. Petet enn lot andeor, me non pa enn parmi zot. Parski seki kan li pa'nn ena konfians lor zot, ki li'nn al rod enn mindev andeor. E ki se koumsa ki mo'nn gagn enn of, e mo'nn ale. Wi. Petet mo dernie kestion dan sa antretien la, Misie Dave Jhocou, ou finn dir, apre sa rapor la, ki pou bizin tir bann leson. Wi. E pou bizin met lord. Ki bann transformasion striktirel ki ou pe pans pou fer pou zisteman evolie kiltir penitansyer dan Moris? An premie lie, ou kone, mwa, mo propoz enn zafer. Ena boukou dimoun pa ti bizin vinn prizon, me pe vinn prizon. Sirtou bann dimoun ki pena kapasite pou pey enn fine. Me sa, se enn policy decision ki pa depann lor mwa. Me si kikenn dimann mwa enn propozision, mwa, mo pou dir, dan enn sertenn pei, ena li, fer enn prison brigade. Prison brigade, si enn dimoun inn fote, ou donn li sipa 40 er-tan, sipa 50 er-tan, servis kominoter. Enn lexanp, nou ena pou maintain motorway, pran depi Grand Baie pou al airport. Wi. Nou ena Terre Rouge Verdun Road, tousala. Wi. Mwa, mo dispoze donn enn mo staff, de staff, ki li vini, li travay lor ronpwin Cottage, sa prizonie ki'nn kondane par lakour distrik Rivière du Rempart, li raport ek li laba. Li travay so 8 er-tan, 9 er-tan. Li sorti so lakaz, li vinn laba. Wi. Li travay, apre li retourn dan so lakaz. Li pa vinn fer prizon, li pe fer servis kominoter. E kan li sorti demin, personn pa pou get li ek enn regar ki li enn ex-detenu. Li'nn vini, li'nn pey so pese, li'nn fer so travay kominoter, apre li'nn ale. E anmemtan, ou'nn gagn value for money. Tandis kan li vinn dan prizon, Leta pe depans enn average de 950 roupi par zour, wi, par tet pou nouri li, pou sirvey li, e ki li, an retour, Leta gagn sa servis la. E si nou fer sa, nou pou diminie boukou nou bann prizonie. Deziem zafer, mo dir ki Leta bizin donn enn inisiativ, parey kouma li donn enn inisiativ, pran bann dimoun ki otreman kapab dan travay. Leta bizin donn enn fasilite bann anplwayer ki pou anplway enn ex-detenu ki'nn forme, ki'nn gagn enn sertifika depi IVTB, parski nou fer bann kour, wi, ki bann la gagn bann competent certificate, olie enn metal businessman ki dan metal worker, li pe pran enn mindev depi letranze, li pran sa mindev la, li servi li. E ena dimoun mem pe donn lesans lor filling, etranze. Ena pe travay kot Sante Claire, Sante Fre, se etranze. Wi. Sa bann dimoun la, inn travay dan poulaye, inn travay dan mo labatwar, li kapav koup poul, li kapav fer tousala, li fer li. Se sa mo obzektif. Misie Jhurgoo, mersi boukou. Mo ena enn mo de lafin. Wi. Mo de lafin, se pou mo bann staff. Mo ena enn apel ek tou mo bann staff, parski mo pa pe al biro, ki mo apresie zot travay, lepep apresie zot travay, lepep ansam avek zot. E mo lot apel o manm di piblik ki zot pe fer tou sort kalite komanter, zot bizin kone ki nou travay, se pa zis warehousing of prisoners behind the four walls. Nou zere, nou zer zot. Ena prizonie, zot fami pena kontrol lor zot, pa pe kapav kontrol zot. Bann la pe fer kes. Kouma inn arive ki ena enn mama, li pa inn donn so garson larzan pou li droge, e li'nn bat mama la, li'nn touy mama la, se sa kalite dimoun la ki nou pe deal. Alor, zot bizin kone ki kalite dimoun ki nou pe deal, nou pe gard zot an sekirite, e sekirite, toultan mo dir, security is like virtue. It does not attract attention until it is lost. Ed nou pou nou keep everything secure, to keep the country secure, and it is in safe hand. Mersi. Mersi, Misie Jhurgoo. Sete Décryptage an outdoor zordi. Nou finn vinn o domisil di komiser de prizon, Misie Dave Jhurgoo, pou rann sa antretien la posib. Mo pou dir mersi a tout lekip video, notaman Patrice Lajoie, Abel Pell, me spesialman zordi sur le terrain, mo ena avek mwa Andy Cupidon e Ken Oliver Penelope. Mersi osi a Anenden Kamachi e Vassis Soukra ki ti avek nou pou fer sa lemision la enn sikse. Nou terminn lemision avek les photos de la semaine. Mersi zot finn swiv Décryptage. Randevou lasemenn prosenn pou enn lot epizod. Bonn sware.